Iti puwersa iti dokumento nga impasa tinaganak ken ni Ferdinand Pido adi Fernando ken Susan Pido na panektikan nga menor de edad iti suspect di Pido ket nainak iti December 27, 1992 si Barangay San Pablo, Narbacan, Ilocos Sur. Nabunyagan met ti San Quintin Parish Church, San Quintin Abra iti December 26, 1999. Kapuanan ta menor de edad pay ni Pido, kustodiya ti Municipal Social Welfare and Development Office. Ngayon dadouluan ni Constancia Pilarca iti mga iwan ken ni Pido. Inawat na iti Mayo 26, 2010 iti opisina da paisuda iti mga iwan. Gayam kaputa amo dagiti naganak nga mas adda iti seguridad ti anak da iti opisina iti PNP Bantay. Ket maysa nga kasuratan iti inaramid da nga pinirmaan dagiti naganak ken ti suspect. Yung kaso nito si Ferdinand Pido sa 2 counts nga murder. Ket madama kata ti hearing na dito kurte dito yung tibigan. Ay suspect nagyan dito ba custody tayo dito Bantay. Ket ilahing ko ay ilang April internover ni dito DJ Regional Rehabilitation Center Puryot DJ Bawang la umi. Kaya di ko na kung nakadarong sa mga matibistana kahit no ada bistana tayo amay dito Ilocos Sur tapos numalpas di bistana subuhan mo lagi jay bandi Bawang jay Rehab. Pinasagadampay ni Police Senior Inspector Esteban Pastor nga dagiti mga masuspetsa ket naikandan iti waya-waya kapuanan iti naited da nga salaysay ket titang napagamuan nga awan iti nagbasulan da impakaamupay ni Police Senior Inspector Pastor nga ni Pido ket adda iti seguridad ken panagaywan ti Regional Rehabilitation Center for Youth iti Bawang, La Union. Dito nga iti nagibusan iti programa tayo pinton sumaruno nga Domingo manen para iti sabaliman nga pagpapatangan siak ni Ryan Pardo agibatbati iti naragsak ken nakapya a Domingo tayo nga sa pada-pada ket deto iti Police Files.